Hadis itu dinamakan dan dikenali sebagai hadis al-jariyah. Jariyah di sini bukan berarti sedekah jariah tu. Jariyah dengan erti hamba perempuan. Hadis yang berkait dengan seorang hamba perempuan. Jadi berkait dengan hadis ini yang dijadikan dalil oleh segolongan orang yang mensifatkan Tuhan berada di langit atau di arasy itu, mereka itu berdalilkan antaranya dengan hadis ini. Dan inilah yang saya ingin huraikan, jelaskan. Supaya apa? Supaya terlepas tanggungjawab saya lah. Kalau tuan-tuan nak pegang hak mana saya peganglah. Nak pegang hak atas langit ke, nak pegang hak duduk situ ke duduk sini, peganglah. Cuma saya rasa perlu untuk saya jelaskan dulu tentang pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah dan dalil-dalil yang mereka pegang dalam perkara ini. Lepas tu terserah kepada tuan-tuan nak pakai hak mana saya. Nak ikut glamour, tak glamour ke kau anda lah. Tapi saya nak jelaskan dulu. Hadis Al-Jariyah ini, kalau dilihat daripada sumbernya, ternyata disebut di dalam beberapa kitab hadis. Al-Imam Muslim meriwayatkannya. Demikian juga Al-Imam Malik di dalam Muwatta'nya meriwayatkan hadis ini. Abu Daud dalam sunannya meriwayatkan juga. Ahmad bin Hanbal dalam musnadnya juga meriwayatkan hadis. Jadi ternyata hadis ini termuat di dalam beberapa kitab-kitab hadis. Cuma tinggal lagi apa-apa yang disebut tentang perkara ini, seperti yang telah dianalisa, diteliti dan dianalisa oleh para ulama. Cerita tentang perkara ini hanya satu kisah saja, satu. Tapi disebut di dalam beberapa sumber. Kisahnya sekali je berlaku, iaitu mengenai yang berkait dengan seorang sahabat namanya Muawiyah ibnul Hakam. Dia ada seorang hamba perempuan. Jadi hamba perempuan ini disuruh jaga kambing. Tiba-tiba seekor kambing hilang, dimakan oleh serigala. Jadi nak marah, ia lepas. Dia tapah hamba perempuan tu, mungkin dia rasa bersalah, ia nak memerdekakan. Cuma ditanya Nabi tentang perkara ini. Lalu Nabi tanyalah pertanyaan-pertanyaan yang akan saya huraikan. Sehingga akhir sekali Nabi kata merdekakan dia kerana dia seorang yang mukmin. Ini asal kisahnya. Ceritanya begitu. Jadi pertama sekali kisah itu hanya satu cerita berkait dengan seorang perempuan itu saja. Jariyah itu. Maksudnya bukan ada kisah-kisah lain lagi, cerita lain lagi, tak ada. Itu satu-satunya kisah dalam kisah ini. Tapi periwayatan mengenainya itu banyak, 2-3 jalur, seperti yang saya sebutkan tadi. Tapi setiap riwayat-riwayat itu ada kelainan. Ada di antara riwayat Nabi tanya perempuan itu, Aina Allah. Inilah yang dipegang oleh kelompok-kelompok yang cuba nak menyatakan Tuhan itu di langit kerana atas pertanyaan Nabi ini. Nabi tanya, Aina Allah, di mana Tuhan? Perempuan tu jawab, fis sama, di langit. Dan Nabi tanya lagi, man ana, aku ni pula siapa? Dia jawab, anta Rasulullah. Nabi kata, hiya mu'minah, dia ni mukminah, maka merdekakan dia. Riwayat yang lain pula, kisah yang sama, pertanyaannya lain. Nabi tanya pertanyaan yang sama, aina Allah. Perempuan tu tak jawab fi sama, dia tunjuk je, tunjuk kata. Riwayat lain, tunjuk kata. Dan Nabi tanya, man ana, siapa pula aku? Perempuan tu jawab, dia tunjuk gini, tunjuk ke Nabi dulu, dia tunjuk kata pula saya. Maksudnya muni Rasulullah lah. Riwayat pertama disebut kalimatnya, riwayat kedua dah isyarat. Dan riwayat yang ketiga dan beberapa riwayat lain lagi, Nabi tak tanya waktu, atashhadina alla ilaha illallah, apakah engkau menyaksikan aku ini, apakah engkau bersyahadah mengakui kebenaran bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah, wa anni Rasulullah, dan aku ini Rasulullah? Dan dia jawab, ya. Nabi kata dia mukmin. Jadi riwayat ni macam-macam, kisah cerita saja. Maka apa pendapat para ulama
yang meneliti tentang hadis ni. Pertama sekali, ada kemungkinan riwayat-riwayat ini diriwayat bil makna, bukan dengan lafaznya. Maksudnya perawi-perawi itu dia guna lafaz dia sendiri nak menceritakan kisah itu. Sebab nanti akan saya jelaskan lagi hak mana yang kita nak pegang dalam kes ini. Yang kedua, oleh kerana riwayat-riwayat hadis ini kisah ceritanya tapi periwayatan tu macam-macam dan cerita lain-lain dari segi bentuk pertanyaan ni, dari segi sirah lafaz yang dipakai itu. Maka ia, menurut para ulama yang meneliti hadis-hadis ini, hadis seperti ini dianggap sebagai tidak standard, disebut muttarib istilahnya. Muttarib ni tidak standard. Bila tidak standard, maka dia tidak lagi bertaraf qat'i, ni dalam istilahnya, tidak lagi bertaraf yakin sekalipun sanadnya sahih, tidak lagi bertaraf yang diistilahkan oleh mereka itu sebagai yakini, meyakinkan, sehingga dia ditarafkan sebagai zonni. Ini istilah sajalah, yang ini tidak sampai ke tahap pasti, tidak sampai ke tahap itu. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam mengisbatkan dasar-dasar akidah dan keyakinan, mereka tidak berpegang kecuali yang bertaraf dengan yakini. Mereka tak akan guna dalam masalah akidah. Mereka hanya berpegang sesuatu yang bertaraf yakini. Yakini hadis-hadis yang bertaraf mutawatir ataupun masyhur paling kurang, ataupun mustafid. Ada yang menggunakan istilah mustafid selagi, tak apalah, tapi tidak kurang dari itu. Ini istilah sajalah. Adapun yang tadi itu ditarafkan oleh sebagian ulama sebagai ahad, hadis ahad, sekalipun turutnya banyak. Ada orang kata dia mutawatir maknawi. Mutawatir maknawi ni cerita serupa, makna tapi periwayatan banyak dengan lafaz yang berlainan, tapi kisahnya kisah dari segi makna tak ada kelainan. Hak ni bukan saja lafaz lain, makna pun lain. Maksudnya dia bukan jenis mutawatir. Tak apalah tuan-tuan, faham tak apalah, dengar je dulu. Benda pula mutawatir, mustafi ni benda pula, dengar sudahlah dulu. Mudah-mudahan ada yang tahu dan mengerti tentang perkara ini, mudah-mudahan. Sebab bila bercakap masalah usul akidah ni, kita kena detail sikit lah. Kena detail. Jadi sebab itu Ahlus Sunnah tidak memakai hadis ini sebagai dalil, kerana dari segi tarafnya. Yang boleh dipakai hadis-hadis semacam ini yang sahih, hadisnya sahih bukan tidak sahih, tapi tidak mencapai taraf qat'i tadi itu, yang pasti, sebab lain-lain di periwayatan itu. Maka terpakai dalam bab fiqh terpakai, tapi dalam bab usuluddin, dalam memperteguhkan, menyatakan dasar-dasar keyakinan, ulama Ahlussunnah tidak memakai hadis setaraf ini, bertaraf itu. Itu dasar. Tapi dipakai oleh kelompok-kelompok yang cuba untuk mengisbatkan Tuhan atas langit dengan dalil tadi. Baik. Dari aspek lain, orang yang menggunakan dalil ini